Ыһыах диэн ытык күн. Бу үтүө күҥҥэ өстөөх өһө өһүллэр, саха барыта күөх сайын уруйдаан күҥҥэ, үөһэ үрдүк айыыларга сүгүрүйэр үтүө кэмэ. Сунтаар ыһыаҕа былырыыҥҥыттан саҕалаан улуус баһылыгын Анатолий Григорьев дьаһалынан самаан сайыммыт саамай уһаан, тургуран турар кэрэ кэмигэр бэс ыйын 21 күннэригэр ыһыллар буолбута. Быдан үйэ мындаатыттан, туман буолбут былыргыттан сураҕырар аатырар, оһуохайа дуораһыйар Һунтаар дьонун үөрүүтэ, Һунтаар улуу ыһыаҕа диэн Николай Чуор хоһоонунан Олоҥхо дойдутун ытык күнэ Сунтаар уйгулаах ыһыаҕа диэн биэрэбин сахалыыбын. Олоҥхо дойдутун ытык күнэ Сунтаар уйгулаах ыһыаҕа. Саха төрүт аһа. Ыһыах иннинээҕи күн саха төрүт аһыгар улахан болҕомто ууруллан, ас-үөл култууратын билиҥҥи туруга уонна кыһалҕалара диэн бүтүн норуоттар икки ардыларынааҕы билим коллоквиум тэрилиннэ. Манна анаан-минээн Францияттан Франсуа Рабле аатынан университет профессордара Изабель Бианки, Филипп Пестель, Дьокуускайтан чинчийээччилэр, араас омуктар култуураларын кытта үлэлэһэр анал үлэһиттэр кэлэн көрөн-истэн элбэх билиини ыллыбыт. Кинилэри биһиги биир дойдулаахпыт чинчийээччи Изабелла Борисова арыаллаан илдьэ кэллэ. Илиҥҥи федеральный университет ас уонна культура диэн проегын иһинэн кэлэ сылдьабыт. Уонна оттон бу үлэлээбиппит хастаһыл буолла. Бу проекка икки университет Францияттан үлэлиир Тур уонна Брест университета. Bah, ce qui se ressemble, c'est moins la cuisine que le fait de prendre du plaisir à manger ensemble. Саамай биир тэҥнэһэр өттүн ылан көрдөххө, бу буоллаҕына кухня бэйэтинэн диэн буолбатах. Бу дьону кытта кэпсэтии, алтыһыы улахан туох буолара, бу сүрүннүүр буолара ол тэҥнээх дии саныыбын. Et, encore si en Bretagne, par exemple, on mange beaucoup de cochon et de salaison, de viande sèche. Туохха мин Британь туһунан эттэхпинэ, кини ол туох Брест университета Британияга бар. Онун буоллаҕына мин этиэм этэ туохха Британияга элбэхтик сибиинньэни уонна манна хатарыллыбыт сибиинньэттэн оҥоһуллубут араас продукциялары сииллэр. Donc, ce qui n'est pas le cas de la Yakoutie. Саха сиригэр ол оннук хуох хибиинньэ холобура өрө тутуллар аһылык буолбатах диэн. Par contre, donc effectivement, l'important c'est la convivialité et le vivre ensemble. Оннуттан ол ким эппитин курдук эмиэ бу бииргэ аһааһын, бииргэ асастаан, ону тутан хабан бу бииргэ олоруу диэн бу аһылыгы диэн ол ол сүрүннүүр дии саныыбын. Саха аһын тула үлэлиир улууспут дьоно омук дьонуттан элбэх холобурдары иһиттилэр. Бэйэлэрин астарын кистэлэҥин кытта арыйдылар. Мин бүгүн бу тыатааҕы этин үчэһэлээн аҕаллым урукку дьон хайыырынан. Онно тайах этин туох тэллэй кытта баран аҕаллым. Онно бу уруккаттан хахалар хайыыллар туох диэн туохтаахтар эбит. Тыатааҕы бултаан кэллэхтэринэ наар чугас дьонноругар, ыалларыгар үчэһэҕэ анньан бараллар. Аны бу билиҥҥили үчэһэ кыра үчэһэ анньан аҕаллым. Кэскилбитин түстэммит, кэрэ бэлиэ сылбытыгар саха саарын норуота төрүттээбит үгэһинэн омук дьоно ойоҕостоох кэрэ ыалдьыт кэккэлээх уйгу-быйаҥ туонатын улуу тунах ыһыаҕы унаарыта олохтуур үтүөкэн күммүт үүннэ, ыһыах күнэ бар дьону түмэ тарта. Ыһыах алгысчыта Дьөгүөр Тимэппиэйэп алгыс баһын сыалаабытын, аҕа баһылык дуоҕатын анньан ыһыах ыһыллыбытын бигэргэппитин кэннэ 2019 Сунтаарга экология уонна доруобуйа сылыгар анаан арыллыы сиэрин-туомун оһуордаах хартыыната харахпытыгар арылынна. Бүлүү эбэ бороҥуран балыга суох буолуута, онтон кырдьаҕас уонна эдэр көлүөнэ алтыһыыта, сиэн оҕо эбэни тойугунан ырааһырдан кэрэни түстүүрэ көһүннэ. Киһини уйадытар, ону кытта элбэххэ эрэннэрэр дьүһүйүү туруорааччыта Саха Республикатын култууратын туйгуна Юрий Очосов. Буоларын курдук дьэ ыһыах хаамай киэргэллэрэ бу ыалдьыттара буолаллар. Онон биһиэхэ ыраахтан чугастан ыалдьыт тоҕуоруһа кэллэ диэн этиэххэ наада. Ол курдук ол иһигэр бу Франция курдук ыраах сиртэн ыалдьыттар кэлбиттэрэ эмиэ киэргэттэ. Так, оннуттан уратыта диэн бу биһиги оттон олохпутугар биир эмиэ олус туһалаах бу иҥэримтэлээх аспыт тула улахан кэпсэтии бу международный семинар буолан ааста. Онно кэлэннэр бу Франция курдук аан дойдуга биллэр асчыт дьоннорбут кэлэннэр биһиэх бу семинар оҥорбуттара. Онно бу биһиги хакабыт норуотун бэйэтин национальнай аһа үөлэ хайдаҕын билэ көрө кэлбиттэрэ олус ураты көстүү буолла диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ыһыах ыалдьыттарынан киэн туттар. Ыалдьыттар ыһыахтан астынан, дуоһуйан бараллара улахан үөрүү. Сергей Афанасьевич Зверев сүүс баһааһын туларыгар манна улахан үөрүүлээх-көтүүлээх оттон элбэх ыалдьыттаах эмиэ биир Сунтаардыыр ыалдьытын тохсоммут. Ыалдьыттаах бэйэбит дьоммут, өһүргэбит көтөҕүллэн ону аһан уонна бастакы били сюрприз курдук ким Сергей Афанасьевич Зверев үҥкүү били оһуор үҥкүүтэ диэн үҥкүүтүгэр балет бэлэмнэнэ сылдьар. Ол балет аан бастакынан ол туохха күн ыһыах бастакы күнүгэр киэһэ сэттэ чааска туруоруллуохтаах. Дьоннортон дьон хөргөтө өссө көтөҕүллүө диибин. Онон Сунтаар кырдьык этэргэ дылы бу үлэҕэ инники кирбиигэ сылдьар, оонньууга инники кирбиигэ сылдьар, культура да өттүгэр бар өттүнэн, онно ыһыахха ким даҕаны биһэ тэҥнэспэт. Онон кэнники сылларга мин дьоммор эргэ дэтэбин, республика салайааччыларыгар дэтэбин, бу тугу кэрийэ сылдьан туох ыһыаҕа диэн, олоҥхо ыһыаҕа диэн тэрийэн ыытаргытын тохтотоҥҥут, кэнники бу республиканскай масштабтаах улахан олоҥхо дойдутун ыһыаҕа диэн Сунтаарга тэриллэн барыаҕа. Онно республика бюджетын аата суох диэн туох даҕаны биһи улуус да бюджетын улаханнык онно алдьатыы хотуоҕа барытын бэйэбит Сунтаар олохтоохторо тэрийэн, дьаһайан, үктээн, аһаан ыытар буолуохпут бэккэ диэн Хэргээн истэ сылдьаллар. Онон ханаабар бу тыһыынча 2 тыһыынча үһү сылтан хагалаан арааһа бу олоххо киирэрэ буолуо уонна Сунтаар олоҥхо дойдутун ыһыаҕа диэн отто дойдуга аар саарга аатырыаҕа. От имени руководства Республики Саха-Якутия Дээн интэриэһинэй ыһыах буолан эрэр. Саҕалааһына Бүлүү өрүс өрүс били саахаллан тыаранген анаммыт буолан үрдээх экологическай билиҥҥи повесткаҕа сөп түбэһэр. Оннуттан бу дьон болҕомтотун тардар, бу улахан проблеманы биһи хайдара бары бииргэ куолаан быһаарарбытыгар түмсүүнү тэрийэр курдук ыһыах буолла. Оннуттан бу церемонията дьоҕус, наһаа уһун буолбатах, иннинэн дьон дьон сылайбат, үрдээх сэргэх баҕайы буолар эбит манна. Оннуттан бу араас дойдуттан уонна Россия регионнарыттан бэйэлэрин баҕал өттүнэн кэлбит дьоннор бааллар эбит. Ону үрдээн үөрэ көрдүм. Маны Сунтаар ыраах игин диэбэккэ, суола айана хуунун игин диэбэккэ кэлбиттэрэ интириэһиргэтэр биһигитини тас сибээстэр сибээстэр үлэлиир дьон быһыытынан итини нар куруук кэтээн көрөөччүбүт. Бүгүн мин икки оҕом төрөөбүт күннэрэ, двойняшкам Кирилл уонна Юлия. Ону эҕэрдэттэри дахмаарабын. Кинилэргэ отой таптыыбын, сөбүлүүбүн. Онтон бу Сунтаарга кэлэммин бастакы ыһыаҕа көрсүүтүм диэн Түбэ Дьаархан. Онно Түбэй. Түбэй Дьаархаҥҥа мин өйдүбатаҕым 25 сыл буолла. Той такамна оскуоланы бүтэрээт, сразу ол үөрэххэ киирэн баран үлэҕэ сылдьан отой бириэмэ булбат этим. Ыһыахтарга сылдьарга ону үчүгэй баай эбит. Той такана билэр дьоннорум бааллар, бииргэ үөрэммит оҕолорум, бииргэ улааппыт оҕолорум бааллар. Олор билигин мин миннин хаастыылар буолла. Олор күрэхтэһиигэ кытталларга дьаҕын, үөрэҕин көтөҕүн, дэлби сынньанаҕын, астынаҕын. Онтон эмиэ били Түбэй оскуолата юбилей буолбута, үс сыла, онно мин бастакы кылааска онно барбытым. Ол иһин Түбэй оскуолата миэхэ эмиэ туох үчүгэй. Тоҕо эттэххинэ, бастакы кылаас отом Алтайбыттан аҕалаан ол Түбэйгэ улааппыт киһибин. Онно бастакы кылаас кэнниттэн атын оскуолага барбытым. Онно бу Хунтаарга кэлэммин эмиэ иккиһини дьабын, тоҕо эттэххинэ, урут оскуола эмиэ сылдьыбытым бүтэһигин, онтон бу былырыын депутакка анньа сылдьан эмиэ кэлэ сылдьыбытым. Дьэ бу барыта ирбит дойдубут барыта тупсан иһэр астанабын. Мин былаана Сунтаарга бу хаһыс даҕаны кэлиим, гынан баран анаан-минээн ыһыахха диэн маны күнүскү кэмҥэ ыһыах хайдах ааһарын бу быйыл бастакыбын көрө сылдьабын уонна эһиил Сунтаарга оттон улахан ыһыахтар булаар тураллара биллэр. Бу парка тупсубут, ып-ыраас, ханна даҕаны кир-хах суох уонна сахалыы тутуулар элбээбиттэрин сэргии көрдүм. Уонна маннык парка бу республикаҕа элбэх ыһыахха сылдьыбытым даҕаны бу маннык ис-иһиттэн киирэ бэйэтэ арылла турар парка куоҕун кэриэтэ. Бүгүн уонна күн көрсүүтүн күн көрсүүтүгэр сылдьыбыппыт, онно ити сахалыы халандаарынан оҥорбуттар эмиэ кэрэхсэбиллээх, билин республика олохтоохторо көрүөхтэрэ уонна сэргиэхтэрэ дии саныыбын. Дьон-сэргэ хадыра сырдык ыраас санаалаах, сахалыы таҥастаах, хааман-сиимэн хадыр маннык дьиҥ отон Сунтаар ыһыаҕа диэн Сунтаар ыһыаҕа диэн бүгүн кэлэммин чахчы харахпынан көрдүм, олуһун сөбүлээтим. Онтон төһө кыалларынан бу инники буолар улахан тэрээһиннэргэ кэлэ сатыахпыт дии саныыбын. Тоҕус мэҥэ хамсаныылар диэни билигин дьон-сэргэ олус ылыммыта көһүннэ. Ити Сунтаар ыһыаҕын олох уратылаах бэлиэтэ курдук. Онтон ити Бүлүү экологиятыгар сыһыаннаах тугунан ис хоһоонунан арыллыбыта киһини барытын долгутта. Онон биллэн турар итиннэ Матвей Николаевич Евсеев этиитэ миигин сүрдээҕин үөртэ уонна бу хайдах курдук ис хоһоонноон, хайдах курдук бу биһиги Бүлүүбүт өрүһүн чөлүгэр түһэрэргэ хайдах дьиҥнээх хамсаныыны оҥоруохха сөптөөҕүн кини толкуйдаан таһааран итинигэ эппитэ дьэ хайдах эмит олох хайаан да олоххо киирдэргэ онон да киириэ диэн эрэнним. Төрүт культурабыт биир улахан хайысхатын кэнники кэмҥэ сайыннаран уустарга Уран уус түһүлгэтэ. Үччут Амос Алексеев, Алексеев төрөөбүтэ. Саха таҥаһа көрүү күрэҕин сыаналыахтара. Уус кыһата диэн дьэ бу туох аһыллан ыһыах аһыллыбытынан ититик истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Бу аҕа ууһун баһылыгыттан икки кынат курдук биир өттүттэн бу ойууннарбыт Олоҥхо дойдутун уран уустуран түһүлгэтэ былырыын оҥоһуллан, икки күн устата бу айар түһүлгэҕэ араас күрэстэр уонна атыы-эргиэн быыстапкалара тэрилиннэ. Быйылгы биһиги Хунтаар Ойгулаах ыһыаҕа олоҥхо ыһыаҕын кытта тэҥҥэ буолла. Бу бэс ыйын үһүс биир күннэригэр аны хорох уустарбыт, иистэнньэннэрбит онно күрэххэ бардылар. Ону ол диэбэккэ биһиги быйыл бу элбэх тэрээһинэ ыытан эрэбит. Ол курдук Уйгу Чороон оһуора диэн чороон оҥорооччулар күрэхтэрэ Бүлүү уута дьэҥкэрдин диэн кыбытыктаах тигии. Бу манна Бүлүү бөлөхтөн улуустарыттан барыттан кэлэн кытталлар. Ону таһынан Аммос Алексеев аатынан бу Элгээйтэн төрүттээх Хунтаар бутулуһун биир талааннаах уруһуйдьута кини аатынан бу оҕолорго уруһуй бу ыһыахпыт иккис күнүгэр бэс ыйын 21 күнүгэр ахсын арыллыахтаах. Ол курдук бүгүн бу бастакы күҥҥэ бу ыһыахпыт арыллыытыгар бу манна уус түһүлгэтигэр кэлэн Хунтаар улууһун маастардара иистэнньэннэрэ кэлэн бар оҥоһуктарын кэлэн атыыга выставкаҕа кэлэн турардылар. Бүлүү уута дьэҥкэрдин, кырадаһын тигээччилэр, уйгу чороон оһуора мас уустарын күрэстэрэ, аан айылҕа абылаҥа оскуола саастаах оҕолорго уруһуй күрэһэ тэриллэн айар куттаахтары түмтэ. Уһанар үчүгэй, биһиги бу лицей лааҕырын оҕолоро буоламмыт туостан, туойтан уонна кылтан өрөммүт оҥоһук таһаарабыт. Онтон бу үлэбит диэн бэйэбитигэр туһалаах. Араас оҥоһуку таһааран атыыга таһаарабыт. Отойон бэйэҥ тугунан хоору дьарыктанаҕыный? Мин бэйэм туоһунан уонна кылынан өрөммүн араас оҥоһук оҥордум. Олоҥхо тойук оһуохай оонньуута. Олоҥхолоох оонньуу, оһуохай үҥкүүтэ, тойон түһүлгэ олохтонон үрүҥ тунах ыһыаҕы уруйдаата. Саха балаҕаныгар олоҥхо истиитэ, алгыс ураатыгар тойук күрэһэ, аар баах тула оҕо аймах, ытык кырдьаҕас оһуохайга үҥкүүлээтилэр. Олоҥхо дойдутун ытык күнүнэн Сунтаар уйгулаах ыһыаҕын саамай сүрүннүүр улахан тэрээһинэ Сунтаар муҥутуур добун оһуохайа. Ол курдук түүн үөһэ, түүн 12 чааска ытык мааны кырдьаҕастан саҕалаан оҕо аймах доҕоттор бары түмсэн оһуохайы өрө тутан ыһыаҕы уруйдуубут. Киэһэ өттүгэр ыччат оһуохай чугдаарда, ол кэннэ Сунтаар муҥутуур добун оһуохай охтонон ыһыахха сылдьыбыт бары ытык бэлиэни кэтэн дьоллонно. Наһаа үчүгэй бирэмнэһэ дьыбатаам өр буолбута, огнан баран наһаа олох күнү быһа күүлэйдээн улаахсына сылдьар. Хунтаар хелин толохтоҕосын улуус олохтоохторун толордо. Бүгүн сүрдээх хөрүүн күн буолан дьон сэргэ үөрэн хаамай инньэгинэ сүрдээх элбэх киһи кэллэ. Ону дьэ бу оһуохай бу тойон түһүгэҕэ быйыл бу маннык буола турар отаятын үчүөбэй. Бу оһуохай биһин аһа сэргиибит. Ону специально куораттан бу оһуохайга диэммит кэлэн киирэ сылдьабыт. Это бу мыһыах потаһара сөдүк бара тура. Бабон оһуохайа кэлэ сылдьабыт. Үчүгэй, просто үчүгэй. Живой ыһыах. Это бу оһуохай, оһуохай. Аха, наһаа үчүгэй бу тэрээһиннээх. Хантан кэлэ сылдьаҕытый? Куораттан кэлэ сылдьабын. Эһиги хантан кэлэ сылдьаҕытый? Би, Унтаарбыт. Уонна кими эҕэрдэлиэтигит ыһыаҕынан? Ото Унтаар дьонум барыларын эҕэрдэлиибит. Тунах ыһыаҕынан. Үчүгэй, олох үчүгэй тигаһаны. Мианавар олох чука тигаһаны. Унтаар ыһыаҕар оттон бу биһиги көрүлүүн ыһыдьабыт. Бар дьоммутугар дьолуһор гуну, эйэлээх халлааны баҕарабыт. Иккис күҥҥэ оһуохай бастыҥ ааттара билиннилэр. Далбар этээччинэн Саргылана Меркурьева ааттанан бион тыынча солкуобай бириистэннэ, онтон эр дьоннорго бастакы үрдэл истиһэн эдэр этээччи Көстөкүүн Павлов Уран Саха фирматтан үрүҥ көмүс куру тутан үөрдэ. Ото дьэ быйылгы Сунтаар уйгулаах ыһыаҕар далбар буолбуттан сүрдээҕин долгуйан үөрэн турабын. Оттон инники өттүгэр хаһан даҕаны далбардаабатаҕым Сунтаар улууһун ыһыаҕар атын нэһилиэктэргэ, улууска дьаммын далбардаабытым. Бу оһуохайга оттон инники өттүгэр элбэх көрүүлэр бааллар. Ол курдук ордук уол оҕону иитиэххэ наада дии саныыбын. Хаһан баарыта биһи эр дьоммутун инники күөҥҥэ тута сылдьыахтаахпыт диэн өйдөбүлүнэн. Уонна улуус баһылыгар бу улуус саламтатыгар улахан махталбын биллэрэбин. Бу оһуохайы өйөөн маннык элбэх суумалары туруоран сыл аайы Далбар Дархан аатын быһааран үлэни-хамнаһы ыыта сылдьалларыгар. Ыһыах көрө-нара, оонньуулара, күрэстэрэ. Ыһыах күн улуус күүстээҕэ, сымсата бастыҥа биллэр. Өбүгэ оонньуутун кэрэ түгэннэрэ мас тардыһыы уонна хапсаҕай буолла. Үһүс классно аҕалаабытым тустунна. Бастакы тренерим Мухов Олег Николаевич диэнтэ. Онтон уже хэттис ахсыс класска мин манежка көспүтүм. Данилов Николай Романовичка билинээҥҥэн киниэхэ барбын. Үөрэхпин бүтэрдим, армия бар кэллим. Аны бу Хаҥа хаалан эрэбин. Так, манна улаана бастакыны кирэстим кыһыкка. Саамай күүтүүлээх, бастыҥ бөҕөс күрэһэ Маччаҕа бөҕө. Быйылгы Маччаҕа Бүлүчээнтэн төрүттээх, киэн туттар киһибит Владимир Павлов тоҕуһун сылын бэлиэтээн ыытылынна. Сунтаар уолаттара, көмүс күтүөттэрэ, биэс араас өбүгэ оонньуутун көрүҥэр холонон бастыҥы быһаардылар. Бастаан Эргээйигэ баран бастаабытым. Онтон Бүлүүчээҥҥэ баран бастаан кэлбитим. Онно бу Сунтаар ыһыаҕар бүгүн бастаатым. Уолум эмиэ аска Тойбохойго эмиэ бастаабыта улахан дьоҥҥо. Онно бүгүн манна 2 2 2 4 төрүөх оҕолорго эмиэ чемпионнаата. Өссө биир ураты күрэһинэн 2002-2004 сыллаах төрүөх уолаттарга өбүгэ оонньуута тэрилиннэ. Манна Маччаҕа бөҕө кыайыылааҕын Тимофей Большаков уһуйуллааччыта Ньургун Антонов кыайыылаах үрдүк аатын ылла. Күрэхтэһиин үчүгэй астынным бастаабыт А, үчүгэйдэр бу. А мен туох фаворит аатым точно. Это еще фавориттары кайталаадым. Фавориттары кайталаадым. Хомустуубун, дьуохардаан ылабын, дьиэрэҥкэйдээн ыҥыта, Дьаархан нэһилиэгин ыччата буолабын. Күүстээх эр хоһууну кытта бу күн улууспут мааны Сунтаар Куотун аата билиннэ. Кыргыттар бэйэлэрин билиһиннэрдилэр, талба талааннарын көрдөрдүлэр, саха кыыһын кэрэтин бары өттүнэн арыйдылар. Сүрүн бириис уонна Сунтаар Куо ааты сүктэ Аида Еремеева, Дьаархан нэһилиэгэ. Кыайыылааҕынан Аида Еремеева буолла. Манна күрэхтэһиилэр олус наадалар дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, манна кыргыттар талааннара хайдар, сыана тахарга үөрэнэллэр. Ону бу күрэхтэһиигэ мин олус долгуйдум. 2017 сыллаахха Хочоко 2017 бастакы миэстэ буолбутум. Онно былырыын Шеяҕа буолбут күрэхтэһиигэ эмиэ бастаабытым. Дьоллоох үйэ тойугар ыллам ырыа кыттыһар. Үбүлүөйдээх уруйааччылар айымньыларынан ырыа уонна уус-уран ааҕыы күрэһэ. Үрүҥ түүҥҥэ эйигин кытары дуэттар кэнсиэртэрэ, саха таҥаһын саргыта, сэһэн түһүлгэҕэ оҕо аймах оонньуута, көрө-нара уонна Аар айылҕа уонна биһиги улуус ырыа айааччыларын күрэһэ тэриллэн, дьон-сэргэ ыһыахха толору сырытта. Айылҕа туһунан ырыаны айааччылар Сунтаарга олус элбэхтэрэ бэлиэтэннэ. Хастыны кэскилин билиэххэ, хасчыга бары махтанабын кэрэ кэммэри уологу. Авторскай ырыа күрэҕэ буолар. Манна били ырыа толоруутун кэрэтэрэ буолбакка, ырыа ис хоһооно уонна бу хаҥа ааттар эрэ буолбакка, бу хайыы үйэ бээлэрин ааттарын оҥостубут улахан ааттаах мелодистар кытта кытта сылдьаллар. Бу күрэххэ оттон бастыҥнартан бастыҥнар кыттаннар билиҥҥи туругунан хүрбэкки кыттааччы бар, заявка билигин да киирэ турар. Онон ол түмүгүнэн бастыҥыталан республиканскай күрэххэ барыахтаахтар. Ат сүүрдүүтэ. Ыһыах саамай күүтүүлээх бастыҥ оонньуута ат сүрдүүтэ. Алта сүүрүү тэриллэн онно уксуу, манна бэйэ аттыгар ыалдьан хаһыы, кыайыыны өрөгөйдөөн түһүлгэни ылла. Быйылгы бу ыһыах үүрүттэ диэн бу бэйэбит испитиэр үүрүү бу. Ньурбалар соседтар кэлбиттэрэ үөрүүлээх иккатына. Уонна үрэхтэрэ хаайтаран кэлбэтилэр. Уонна хаама үчүгэй солуммут диэн олоҥхо ыһыаҕар туохха рейтинговай үүрүү буолла диэрбигэ 19 аттан 10 ат киириэхтээх. Үстээх тиҥэһэлэр. Биһи боливар диэн тиҥэһэбит забегар иккис кэлэн аҕыс аттан иккис кэлэн рейтингэ киирдэ. 33 үүрэр. Уонна хаама үөрүүлээх диэн Крис Кубина диэн биэбит приз президента рейтингэ киирбитэ уонна биэлэр үүрүүлэригэр бастаата. Аатырбыт үүрүк суфражистка диэн нам үүрүгүн кыайда биэтин. Уонна Анриетта Барс диэн эмиэ Мэҥэ Хаҥаластар эрэллэрин кыайда. Онон биһи улахан үөрэн турабыт. Быйылгы бүгүҥҥү хонуммут. Бу барыта барыта бүгүн буолла. Уонна бүгүн икки атым иккиэн бастаатылар. Бон-бон тыһыынча үскэ бастаата уонна хотугун эмиэ 1603 халыгы бастаата. 3200 метр сүүрүүгэ сэрии бэтэрээнэ Николай Ананьев аатын үйэтитэр сыаллаах аймахтара убаһа бирииһи туруордулар. Кыайыылааҕынан Дмитрий Акимов Быыра диэн атынан буолла. Улахан үөрөбүт уонна киниэхэ анааммыт улахан убаһа сертификатын туттарбытыгар көҥүллээх диэн. Ото ат үрдүтүнэн дьарыктаммытым. Ото бу хубаттара баайбытым үс сылым. Эти бырабын баайбытым. Атаак үлэлээбитим хин ырааттаба. Бес хас сыл болу. Бириис турордубут. Оннотон улаханнык биллибэт этэ. Ханнык ат бастыыра диэн бастакы миэстэ турорбуппут. Араас кэһэрдэх хэрэйдэххэ оттон ытыктыыр кыдьаас киһибит эһэбит кини аатыгар бириис турбутунан хибээстээн үлэлээн ааспыт Бартыһаан хопкуоһун өттүттэн Бартыһаан территориятыттан Хунтаан нэһилиэгиттэн быыра диэн хылгы бастаата. Ол иһин хайдара үөрэн турабыт. Үчүгэй үүрүнү көрдөрдө. Уонна оттон ол аата үчүгэй диэн баҕаһанаала бэлиэтиибин. Күнү көрсүү. Быйылгы ыһыахпыт сүрүн уратыларыттан кэрэ-бэлиэ түгэннэриттэн биирдэстэрэ биир дойдулаахпыт, этнограф Вильям Яковлев бырайыактаабыт, улуус дьаһалтата туттарбыт Алтан сэргэ тула аар куйаар мөҥүөнэ түһүлгэ төрүттэннэ. Манна быйыл Сунтаар дьоно күнү көрүстүбүт. Бүгүн биһиги Сунтаар олоҥхо дойдутун дьонноро бары ыраахтан чугастан мунньустаммыт үрүҥ күммүтүн өрө үүннэрин таһаараммыт үөрүүбүтүн үрүҥ күммүтүн кытта Эбээсэтэхпит буоллун. Доруобай буолуоҕуҥ, барахомоҕолуоҕуҥ, дьоллоох буолуоҕуҥ, ыччаттарбыт ыырдара ыраахха диэри кыйданан, үрдү үөрэҕи үөрэнэн, үтүө дьоннор буолан таҕыстыннар! Дойдум сайына барахсан Үчүгэйин тулабар Күҥүнэн бүрүммүт алаастар Көччүйэргэ ыҥыраллар Күҥүнэн бүрүммүт алаастар Көччүйэргэ ыҥыраллар Салгын охсоругар далбатан, көрсөллөр миигин чараннар. Уһуктар айылҕа ыллаар, ыллааллар чыычаахтар. Уһуктар айылҕа Кымыс иһиитин сиэрэ-туома. ыллааллар чыычаахтар. Өбүгэлэрбит кымыһы айыы аһа диэн ааттыыллар. Итэҕэл быһыытынан кымыс иһиитин сиэрэ-туома сайын ыһыах кэмигэр ыытыллар. Бу күн дьон бары өйдөрүн-санааларын түмэн, Дьөһөгөй айыыга сүгүрүйэн, үрүҥ аһынан айах туталлар. Ыһыах иккис күнүгэр алгыс түһэн, күнү көрсөн, саамал кымыһы айах тутар күммүт үүннэ. Азалия Бравина кымыс иһиитин сиэрин-туомун экспердэ, археолог. Туохтан мин наһаа сөхтүм уонна үөрдүм. Ити холобура биэни аҕалаҥҥыт биэ үүтүн мин эттэхпинэ аан бастаан төрүт культуранан дьарыктанабын үйэм тухары уонна бүгүн хаҥам сайдым хаҥа үүммүтүнэн ыаммытынан. Онно оттон бу саха ыһыаҕар кымыс сиэрэ-туома хаамай үрүҥ миэстэни ылар. Хаамай үрүҥ миэстэни ылар. Холобура, ити тыһыынча үстүөрдэн бэс сыллаахха Гимелин уонна Миллер хоруйан тураллар. Онно мин бүгүн көрөн олоробун уонна ону кытта тэҥнээн көрдөхпүнэ, сүнньүнэн кини сөпкө таҥыллыбыт. Онно этиим этэ, быйыл мин Ити Дьокуускайдааҕы научнай киин архыыбыгар үлэлии олороммун, наһаа сэдэх хаартысканы буллум. 1937 сыллаахха Тойбохойго ытык биэни кымыһынан аһатыы диэн. Вот. Ол хаартыска хайаан даҕаны история Якутии киириэҕэ. Хассын хассын хассыарда, хаары һылгы кистиитэ, харыал күммүт тахсыыта. Хаха омук барахсан сайдар суолун булуоҕа. Хассын хассын хассыарда, уран муостаах субуллуо, улуу ыһыах ыһыллыа, хаамал кымыс кутуллуо, саргы дьаалы салаллыа. Хассын хассын хассыарда, алгыс баһа сыаланыа, аҕыс иилээх дойдубут аартыктара арыллыа. Хассын хассын хассыарда, айыы аймах алтыһан, арыаллаһа хаамсыаҕа, араас омук ыалдьыттаан айхал мичил аныаҕа. Эһиил Сергей Афанасьевич Сибиэрэп Кыыл Уолун сүүс сүүрбэ сыллаах ыһыаҕар көрсүөххэ диэри.